Kita bikin brownies simpel sederhana tapi rasanya lembut dan bikin nagih. Nah, yang pertama-tama kita masukkan untuk 3 bahan yang udah saya tulis di atas, kemudian di mixer menggunakan kecepatan tinggi sampai putih berjejak mengembang. Setelah mengembang ya teman-teman, kemudian masukkan bahan yang udah saya tulis di atas, tapi DCC sama minyaknya masukkan belakangan. Ini DCC-nya udah saya cairkan terlebih dahulu, baru masukkan minyaknya, dicampur seperti ini ya teman-teman. Baru masukkan di adonannya. Kemudian adonannya di mixer atau dicampurkan sampai benar-benar tercampur merata. Lanjut kemudian masukkan ke dalam loyangnya, saya pakai ukuran 20, kemudian dikukus selama 25 sampai 30 menit dan ini hasilnya enak dan lembut ya teman-teman. Jangan lupa dicoba, semoga bermanfaat.